Om Swastiastu. Inggih Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Pamekasnyané alit-alit sareng sami sané kantun mlajah ring griya, puri, miwah paumahan soang-soang, sapunapi gatrané? Dumugi setata kenak rahayu nggih. Kacunduk mawali sareng titiang, Ni Luh Putu Puspita Agustini, pinaka panyuluh bahasa Bali Provinsi Bali sané polih amongan ring Kelurahan Panjer. Ring galah sané becik puniki, ngiring sareng-sareng mlajah parindikan pupuh puja. Pupuh pucung ngranjing ring sorohing sekar alit. Karakter ring pupuh pucung punika lengut pisan. Duaning asapunika, daging-daging ring pupuh pucung makéhan madaging parindikan piteket-piteket utawi tutur. Gloria Cantik, cita-citané dados napi? Guru. Guru. Nah, jani dingehin mémé magending nggih. Yan kapungkur saged cening dadi guru. Melahang madasang waspadayang apang pasti. Pang da lacut ngajak guru mana lebeng. Nah, Ida Dané sareng sami, pamekasnyané alit-alit sareng sami. Ring sajeroning apada, pupuh pucung kaiket antuk uger-uger. Sané kabaos pada lingsa. Napi? Pada lingsa. Ni dueg sajan, Gloria. Nah, ring sajeroning apada wénten pada lingsa pupuh pucung. Minakadi 4U, 8U, 6A, 8I, 4U, miwah 8A. Nah, Ida Dané sareng sami, pamekasnyané alit-alit sareng sami, sapunapi sampun uning nggih ring pada lingsa pupuh pucung diwawu? Nah, yéning pét pradé Ida Dané utawi alit-alit sareng sami jagi makarya pupuh pucung dados pisan, nanging mangdané nginutin uger-uger pada lingsa pupuh pucung sakadi diwawu. Nah, sané mangkin ngiring sareng-sareng piarsayang pupuh pucung sané jagi kabaktayang olih semeton titiang. Tur malih jebos indayang rereh. Akuda pada lingsa pupuh pucung sané katembangang diwawu. Sampunang lali surat panyawisnyané ring kolom komentar nggih. Cening ayu dingehang pitutur mangkin. Yadin tuyuh Ida Panemayasa melah. Nah, Ida Dané sareng sami, pamekasnyané alit-alit sareng sami, wantah asapunika peplajahan parindikan pupuh pucung rahinané mangkin. Dumugi wénten pikenohnyané. Taler, titiang nunas sinampura menawita wénten kaiwangan miwah kakirangannyané. Maka wasananing atur, ngiring cakupang tangan. Puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.